d'hygiène avant tout, mais de plaisir sportif, mais de citoyenneté. D'accord? Donc on est quand même là pour ramasser des déchets. On peut rigoler, on peut se marrer, c'est un peu le but. Mais on est quand même là pour ramasser un maximum de déchets. Et les déchets, ils ne vont pas venir dans le canoë tout seuls. C'est à vous d'aller les regarder. Et les déchets que vous allez ramasser, ils ne sont pas comme chez vous dans votre cuisine. Ils ne sont pas une canette de boisson ou une bouteille en plastique. Elle est des fois recouverte d'un peu de terre. Et elle n'est pas bleue toute neuve comme on peut la trouver dans les magasins. Donc c'est à vous d'être vigilant. D'accord ? Ah